Dobar dan i dobrodošli u novi klip na kanalu Medi HD. U današnjem klipu igramo Watch Dogs. Dobro, stvorili smo se ovdje. Sad ćemo hakovat semafor. Inače, klip će trajati oko 5 minuta. Ovo auto nije loš, ajmo. Viš, dobro. Sad ćemo malo bježati dok nam, evo, zovu policiju. Ajde, ajde. Sljedeća igrica na kanalu što ćemo snimati walkthrough igrice je Call of Duty Ghost. Ako se vama bude svidjelo, mislim snimat ćemo walkthrough, ako se ne svidi, onda nećemo. Ovaj Watch Dogs igram na Ultra. Inače grafička je R9 270, a display rezolucija 1680 x 1050 nije neka. Imam monitor sa Full HD-om, ali onda mi je FPS malo prenizak. Ovako igram na 25 FPS i sasvim je igra. Šta bismo mi sad mogli ovdje raditi? Ićemo do nekog gun shopa, opljačkati onog čovjeka, pa ćemo kupiti oružje, nešto. Inače, neki govori da je Watch Dogs kao GTA 4 po meni grafikom, ali po meni je grafika dosta bolja, samo što fizika ne velja nikako. Naprimjer, pogledajte ovo. Uopće ovako ne bi trebalo da bude, ili recimo kad udarite semafor, pogledajte, lomi se u zraku. Hoćemo malo driftati. Ovo je neko dobra auto sa strane. Ajmo Q, tako, pravo ste. Inače nisam puno prešao igrice, sad je nećemo ni prelaziti. Jer to nije nešto zanimljivo baš. Od oružja imam ovaj OCP-11 i G106, imam gore i onaj automatski pištolj. Hajmo. Pare. Hoćeš da pucam? A ovo je onaj grenade. Dobro, bježimo. Eno motor, sad ćemo mi malo pobjeći, probat ćemo pobjeći policiji. A što se tiče motora, totalno ga je glupo napravio da se vozi, to je inače slaba fizika. Imao bi veći FPS da mi je na primjer procesor FX neki iz 8 serije sa 8 izgara, ali nije ovo loše. Sad ja mislim da smo pobjegli, sad ćemo pobjeći policiji, izašli smo iz ovog kruga. Ne. Fuck, gdje sam ovaj čovjek? Idemo još za kraj jednom srušiti, odnosno pogoditi neko auto i to bi bilo to za ovaj klip. Sad, koje ćemo auto? Ćemo njega. Evo, da. Sačekajte, samo da odaberem. Evo ga.
I što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali u gledanju. Do sljedećeg klipa, čao. I lajkujte klip, šerujte i subscribeujte se na kanal. Ćao.